ሰላም፣ ከመይ ኣለኹም? ምሳኹም ዘለኹ በርሀ ተስፋየ። ንዑ ብሓባር ንመሃር። Let's learn together ቋንቋ ትግርኛ English። I am waiting for you. Don't be late. I am heading out. Don't rush me. I am almost done. If you come too late, I won't be here. I am waiting for you. Don't be late. I am heading out. Don't rush me. I am almost done. If you come too late, I will not be here. እስከ ተርጉማ ባዕልኹም ፈትንዋ ኢኹም መጀመርታ። ሕራይ ፈቲንኩማ ምሽ? I am waiting for you. ይጽበየኪ ኣለኹ። Don't be late. ኣይትደንጉዪ። I am heading out. ይወጽእ ኣለኹ። Don't rush me. ኣይትሃውኸኒ። I am almost done. ወዲኤ ቀሪበ ንእሽተይ ተሪፉኒ። If you come too late, I won't be here. እንተ ደኣ ደንጒኺ መጺኺ ኣብዚ ኣይክጸንሓክን እየ። I am waiting for you. ይጽበየኪ ኣለኹ። Don't be late. ኣይትደንጉዪ። I am heading out. ይወጽእ ኣለኹ። Don't rush me. ኣይትሃውኸኒ። I am almost done. ወዲኤ ቀሪበ ንእሽተይ ተሪፉኒ። If you come too late, I won't be here. ደንጒኺ እንተ መጺኺ ኣብዚ ኣይጸንሓክን እየ። ከምዚ እውን ክንብል ንኽእል ኢና። If you come too late, I will not be here ክንብል ንኽእል ኢና። እቲኣ ብሓጺር እያ ኣገባብ እያ ተጻሒፋ ዘላ። Close the door. እቲ ማዕጾ ዕጸዎ። Open the window. ነቲ መስኮት ክፈቶ። Wash your hands. ኣእዳውካ ተሓጸብ። Come here. ናብዚ ንዓ። Go there. ናብቲ ኪድ። Stop talking. ምዝራብ ኣቋርጽ። Pick it up. ኣልዕሎ፣ ኣልዕላ። Pick it down. ኣንብሮ፣ ኣንብራ። Talk is cheap. ምዝራብ ቀሊል እዩ። Walk the talk. ብተግባር ኣርእየኒ። I have to start. ክጅምር ኣለኒ። I have to study. ከጽንዕ ኣለኒ። I have to create. ክምህዝ ኣለኒ። I have to go. I have to go. ክኸይድ ኣለኒ። I have to sit. ኮፍ ክብል ኣለኒ። I have to read. ከንብብ ኣለኒ። I have to play. I have to play. ክጻወት ኣለኒ። I have to eat. ክበልዕ ኣለኒ። I have to call. ክድውል ኣለኒ። I have to sleep. ክድቅስ ኣለኒ። I have to ask. ክሓትት ኣለኒ። I have to work. ክሰርሕ ኣለኒ። I have to write. ክጽሕፍ ኣለኒ። I have to listen. ክሰምዕ ኣለኒ። I have to learn. ክመሃር ኣለኒ። I have to teach. ክምህር ኣለኒ። I have to walk. ክዛወር ኣለኒ። I have to run. ክጎዪ ኣለኒ። I have to buy. ክገዝእ ኣለኒ። I have to sell. ክሸይጥ ኣለኒ። I have to help. ክሕግዝ ኣለኒ። I have to wait. ክጽበ ኣለኒ። I have to talk. ክዛረብ ኣለኒ። I have to go home. I have to go home. ናብ ቤት ክኸይድ ኣለኒ። ንገዛይ ክኸይድ ኣለኒ። I have to wake up. ክትንስእ ኣለኒ። I have to get ready. ክዳሎ ኣለኒ። I have to take a shower. ክሕጸብ ኣለኒ። I have to go to work. ስራሕ ክኸይድ ኣለኒ። I have to read a book before going to sleep. I have to read a book before going to sleep. ቅድሚ ምድቃሰይ መጽሓፍ ከንብብ ኣለኒ። I have to think carefully before I made a decision. I have to think carefully before I made a decision. ቅድሚ ውሳነ ምውሳደይ ኣጸቢቐ ክሓስብ ኣለኒ። I have to learn something new every day. መዓልታዊ ሓድሽ ነገር ክመሃር ኣለኒ። I have to work hard if I want to succeed. ክዕወት እንተደልየ ኣበርቲዐ ክሰርሕ ኣለኒ። I have to believe that every small step will lead me to success. I have to believe that every small step will lead me to success. ነፍሲ ወከፍ ንእሽቶ ስጉምቲ ናብ ዓወት ከም ዝመርሓኒ ክኣምን ኣለኒ። I have to remind myself that good things take time. I have to remind myself that good things take time. ጽቡቕ ነገራት ግዜ ከም ዝወስድ ዝሓትት ንነፍሰይ ከዘኻኽራ ኣለኒ። ጽቡቕ ነገራት ግዜ ይወስድ እዩ። Good things take time. I have to keep working hard even when no one is watching. I have to keep working hard even when no one is watching. ወላ ዝዕዘብ ሰብ ኣብ ዘይብሉ እዋን እውን ኣበርቲዐ ክሰርሕ ኣለኒ። እቲ ንፉዕ ሓያል ዝበሃል ኣብ ዝኾነ ዘይሪኦ ዘይብሉ ኣበርቲዑ ዝሰርሕ እዩ። I have to use every challenge as a chance to grow. ነፍሲ ወከፍ ብድሆ ከም ዕድል ንኽዓቢ ክጥቀመሉ ኣለኒ። I have to believe that my dream is possible. Never stop trying. ሕልመይ ከም ዝከኣል ክኣምን ኣለኒ። ምፍታን ፈጺምካ ኣይተቋርጽ። ምፍታን ፈጺምኪ ኣይተቋርጺ። I have to inspire others by being an example, not by words alone. ብቓላት ጥራሕ ዘይኮነ ኣብነት ብምዃን ንኻልኦት ከነቓቕሕ ኣለኒ። I have to keep learning because knowledge gives me power. I have to keep learning because knowledge gives me power. ፍልጠት ሓይሊ ስለ ዝህበኒ ትምህርቲ ክቕጽል ኣለኒ። I have to appreciate what I have while working for what I want. I have to appreciate what I have while working for what I want. ንዝደለኹዎ እናሰራሕኹ ነቲ ዘድልየኒ ከድንቕ ኣለኒ። ነቲ ዘለካ ከም ዘለካ እንተ ደኣ ዘይፈሊጥካ፣ ነቲ ትደልዮ ዘለኻ እውን ኣይክትረኽቦን ኢኻ። ኩሉ ግዜ ነቲ ዘለካ እንተ ደኣ ተድንቕ ኾንካ፣ ነቲ ትደልዮ ዘለኻ ክትረኽቦ ትኽእል ኢኻ። I have to be honest with myself about what I truly want in life. ኣብ ህይወት ብሓቂ እንታይ ከም ዝደሊ ምስ ነብሰይ ብቕንዕና ክዛረብ ኣለኒ። If you want to be successful, you have to pay the price. If you want to be successful, you have to pay the price. ዕዉት ክትከውን እንተደሊኻ ዋጋ ክትከፍል ኣለካ። ዕውትቲ ክትኮኒ እንተደሊኺ ዋጋ ክትከፍሊ ኣለኪ።